Nalingad king kera kalandeng may aliwang klase na ning sakit ang malyaring akwa pache kauran. Inya naman nalampat na yung pamagbante na ning Department of Health o DOH king kabulasan dareng sabla lakwas kareng sakit ang mitata sa kaso ngening mamanuran. Alimbawa na mo ing dengue. Base king datos na ning DOH Region 3, ating kabuo ang 4,150 dengue cases king reyon manibatan yan January 1 hanggang May 25 ngening banwa. King bilang ay ni at syula king 1,719, ring kaso king Bulacan, 695 king Tarlac, 574 king Pampanga, at 409 naman king Nueva Ecija. So karamihan ng mga kaso ay nabibilang sa age group na less than 1 hanggang 10 taong gulang. So most affected are children. Miras noman king 11 rin bilang darang individual na may ubye pauli na ning dengue. Agpangking entomologist 3 na ning DOH Region 3 ay Jeffrey de Guzman, malyari ang akwaing sakit a dengue kapamilatan na ning ket na ning babaeng ngamok ay Aedes aegypti ang magdalaking virus. Di ngamok ka Aedes, atin lang maputing stripes king at siya ng pombitis at mangebon ladeti karang malinis sa danum. Karaniwan lang manget deti king gilid o gulot na ning tao. Pero aliya direktang may papasang sakit ay ni iba't king metong nga tao papunta king metong pang tao, uling mililipa yamo yung virus pauli na ning ket na ning amok. Ang dengue ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan, kung saan maaaring maging sanhi ito ng komplikasyon gaya ng severe dengue, na maaaring magresulta sa kamatayan. So there is no definitive treatment regimen para sa dengue. Wastong payong medical attention at hydration ay kailangan upang maiwasan ang mga komplikasyon at panganib ng kamatayan. Kaya be naman kare mumunang senyalis at sintomas na ning dengue, ing biglang pamagtas ning lagnat ang pang severe headache. Makanyan mo naman ning pamanyakit ning gulot na ning mata ang pang muscle and joint pain. Hali naman kano ganaganang ating dengue, may kaka-rash symptoms inya nakanupanayan lumwalareni bayo magpa-check up king doktor. Samantala, metong kano kareng common misconceptions king sakit a dengue, apin ning sasabihan dang nakami ka dengue pa si bayo, istong mi ka dengue na kaminuna. Agpangking ahensya, atin niya kanong 4 a klaseng dengue. Patsemi ka metong ne karing serotyping metong nga individual, aline mi ka makanini ulit o neng malaria pamuring ka dengue iti amiki aliwang klase. Inya naman midakay ang paralan ng pong mapilang takbang yung DOH, bangay iwasan ning sakit ay ni kasabi na ning Dengue Awareness Month nga ning Hunyo. Sa panahong tumataas na ang kaso ng dengue, mag-4S kontra dengue. Search and destroy mosquito breeding sites o suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng lamok. Secure self-protection measures o sarili ay protektahan laban sa kagat ng mga lamok. Seek early consultation o sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue. At pang-apat, support fogging o spraying only in hotspot areas where increase in cases is registered for 2 consecutive weeks to prevent an impending outbreak. Nung malyari ka no, gawan niya mo naman in 4 o'clock habit. So kung maari po sana, muli po nating isaaktibo ang 4 o'clock habit na kung saan araw-araw sa 4 o'clock ng hapon, ang bawat sambahayan ay maghahanap ng mga lalagyan ng tubig at iba pa upang sirain para di na pwedeng pamugaran ng mga lamok. Kaya Beliana Kanilaw, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.